Yo nunca creí en los secretos que se escapan solos. Hasta que el armario de mi habitación traicionó mi piel desnuda ante los ojos de Javier. Mi hermano me había advertido 1000 veces, no confíes en nadie. Carlos. El mundo te juzga antes de que abras la boca. Pero esa tarde de julio en Valencia, con el calor pegajoso del Mediterráneo filtrándose por la ventana, Javier no solo vio mi cuerpo cambiando de ropa, vio el hambre en mis venas. El deseo que me ahogaba en silencio. Y en ese instante, su mirada no era de hermano de un amigo, era de alguien que acababa de descubrir un mapa prohibido. El sudor me corría por la espalda como un río traidor. Y yo, con solo 19 años, me sentía como un ladrón en mi propia casa. Mi hermano mayor, Miguel, había traído a Javier a casa para una partida de fútbol en la tele. Como tantas tardes de verano. Ellos dos, inseparables desde la infancia en el barrio del Carmen, con sus risas roncas y sus cervezas frías de la nevera de mi madre. Yo era el pequeño, el que siempre andaba por los márgenes, el que prefería los libros polvorientos de la biblioteca municipal a las peleas en la Plaza de la Virgen. Miguel me quería. Lo sé. Pero su amor era de esos que protegen demasiado. Me había visto llorar una vez. ¿De niño? Por un chico del colegio que me llamó maricón en el recreo. Y desde entonces me trataba como a un cristal frágil. Eres sensible, Carlitos, me decía, revolviéndome el pelo. Pero aquí nadie te toca. Javier era diferente. 2 años mayor que Miguel. 23. Con esa complexión atlética de quien ha crecido pateando balones en las ramblas y trabajando en la playa como socorrista. Pelo negro revuelto por el salitre. Ojos verdes que parecían absorber la luz del mar. Y una sonrisa que desarmaba a cualquiera. Incluso a las abuelas en el mercado de Ruzafa. Lo había visto crecer junto a mi hermano, las noches de botellón en el puerto. Las escapadas a Cullera en moto robada. Las confidencias sobre chicas que nunca duraban. Javier era el confidente. El que siempre tenía una historia sucia para contar. El que hacía que Miguel se riera hasta dolerle la barriga. Para mí, era un espejismo, lejano. Intocable. El tipo de hombre que me hacía cuestionar todo en la oscuridad de mi habitación. Con el ventilador zumbando como un secreto mal guardado. Esa tarde. El calor era asfixiante. Valencia bullía fuera, el aroma a paella de los chiringuitos en la playa. El claxon de los taxis en la Gran Vía. El murmullo de turistas perdidos en el mercado central. Dentro. El aire estaba cargado de testosterona y humo de cigarrillos. Miguel y Javier habían llegado sudados de un partido improvisado en el Turia. Y se habían tirado en el sofá del salón. Con las camisetas pegadas al cuerpo. Carlitos. Trae unas Mao frías. Gritó Miguel desde abajo. Yo estaba arriba. En mi cuarto. Cambiando la camisa empapada por una seca. La puerta entreabierta. Porque en casa siempre confiamos en que nadie invade el espacio ajeno. Error. Escuché sus voces subir por las escaleras, risas. Comentarios sobre el gol de Villa en el último mundial. Me quité la camiseta con un tirón. El espejo del armario reflejando mi torso delgado. Marcado por horas de natación en la piscina municipal para escapar de los pensamientos que me devoraban. No era musculoso como ellos. No, era suave. Vulnerable. Con esa curva en la cadera que odiaba y amaba en secreto. Me incliné para sacar una camisa limpia del cajón cuando la puerta se abrió del todo. Javier. Con una botella en la mano.
buscando el baño. Sus ojos se clavaron en mí. No en mi cara. No en la habitación desordenada con pósters de Almodóvar y libros de Bukowski. En mi piel expuesta. En el rubor que subía por mi cuello. En el modo en que mis manos temblaron al cubrirme. «Perdón, tío», murmuró. Pero no se movió. Su voz era ronca. Como si el aire se hubiera espesado. Yo me giré. El corazón martilleando contra las costillas. Y solo atiné a balbucear, «No pasa nada». Él retrocedió, cerrando la puerta con un clic que resonó como un disparo. Abajo. Miguel ni se enteró. Pero entre nosotros. Algo se había roto. O encendido. No lo sabía aún. Los días siguientes fueron un limbo de miradas esquivas. En la cena familiar. Con mi madre sirviendo gazpacho frío y mi padre gruñendo sobre el trabajo en la Ford de la zona industrial. Javier aparecía de vez en cuando. Miguel lo invitaba sin pensarlo. Ajeno a la tormenta que bullía bajo mi piel. Yo me sentaba al otro lado de la mesa. Pinchando el pan con el tenedor. Sintiendo sus ojos sobre mí como un roce fantasma. ¿Todo bien, Carlitos?, preguntaba Miguel. Y yo asentía. Con la boca seca. Javier callaba. Pero su silencio era pesado. Cargado de preguntas no dichas. Nuestras vidas en Valencia eran un tapiz de rutinas que ocultaban grietas. Yo estudiaba filología en la Universidad de Valencia. Perdía horas en la cafetería del campus devorando ensayos sobre identidad y deseo. Mientras el sol entraba a raudales por las vidrieras góticas. Soñaba con escribir. Con huir a Madrid o Barcelona. Donde los bares de Chueca prometían una libertad que aquí. En esta ciudad de fallas y procesiones. Se sentía como un susurro ahogado. Mi familia era católica de fachada. De misa dominical en la catedral y crucifijos en las paredes. Pero mi padre, con su bigote gris y sus manos callosas de mecánico, nunca hablaba de sentimientos. Mi madre, con su delantal floreado y sus novelas rosas, intuía algo en mí. Eres tan callado, hijo, como tu abuelo, pero lo achacaba a la adolescencia tardía. Javier trabajaba en un bar de copas en el barrio del Rusafa, sirviendo gin tonics a oficinistas y mochileros. Con esa gracia felina que hacía que las propinas llovieran. Vivía en un piso compartido cerca del río, rodeado de grafitis y música flamenca filtrándose por las paredes. Miguel, mi ancla y mi cárcel, curraba en una tienda de deportes en el centro, soñando con abrir la suya propia. Ellos tres, Miguel, Javier y el fantasma de nuestra infancia, formaban un trío indisoluble. Unido por cervezas en la terraza del Viveros y confidencias sobre ligues fallidos. Yo era el accesorio. El hermano pequeño que preparaba los bocadillos y reía sus chistes para no delatar el vacío en mi pecho. Pero desde aquel día, Javier me buscaba. No con palabras. No, con presencias. Aparecía en la cocina cuando yo lavaba los platos, rozándome el hombro al pasar por el gin tonic extra que le dejaba en la encimera. Gracias, Carlos, decía. Y su voz tenía un matiz nuevo. Como si mi nombre fuera una fruta madura en su lengua. Yo respondía con un monosílabo. El pulso acelerado. Recordando la curva de su mandíbula bajo la luz del atardecer. El modo en que su camiseta se ceñía a los pectorales después de una ducha. En las noches, solo en mi cama, me tocaba pensando en él.
odiándome por ello. ¿Qué era? ¿Curiosidad? ¿Piedad? ¿O algo peor? ¿Algo que me arrastraría al abismo? La ciudad conspiraba con nosotros. Valencia en verano es un horno de tentaciones, las noches largas en el Carmen. Con terrazas abarrotadas y cuerpos rozándose en la penumbra, el mar llamando desde la Malvarrosa. Donde los socorristas como Javier salvaban vidas y miradas perdidas. Una tarde. Miguel nos arrastró a los tres a la playa. Venga. Carlitos. Desconecta un poco. Insistió. Tirándome una toalla. Javier estaba allí. En bañador rojo. La piel bronceada brillando bajo el sol implacable. Nos bañamos. Jugamos al vóley con una red improvisada. Y por un momento fingí normalidad. Pero cuando salí del agua, goteando, él me miró de nuevo. No como antes. Como si supiera el peso de mi secreto. Y el suyo estuviera a punto de salir a flote. Aquella noche. En la fiesta de cumpleaños de un amigo en una masía cerca de Albufera. El alcohol soltó las riendas. Miguel se emborrachó con sangría. Contando anécdotas de la mili, Javier y yo acabamos en un rincón del jardín. Bajo las ramas de un naranjo cargado de frutos amargos. El aire olía a jazmín y humo de barbacoa. ¿Por qué me miras así? Soltó él de repente. Con la cerveza en la mano temblorosa. Yo negué con la cabeza. El corazón en la garganta. No sé de qué hablas. Pero él se acercó. Su aliento cálido contra mi oreja, desde aquel día en tu cuarto. Te vi. Carlos. Todo de ti. El mundo se detuvo. Mi cuerpo traicionero respondió con un calor que no era del verano. ¿Y qué viste? Susurré. Desafiándolo. Sus ojos se oscurecieron, algo que me jode dormir por las noches. No pasó nada esa noche. Solo palabras colgando en el aire como humo. Pero al día siguiente. En la soledad de mi habitación. El teléfono vibró. Un mensaje de Javier: necesito verte. Solo nosotros. Mi dedo dudó sobre la pantalla. El pánico y el deseo enzarzados en mi pecho como raíces. Valencia. Con sus calles laberínticas y sus secretos enterrados bajo el azulejo. Me susurraba: corre. Pero yo. Idiota. Respondí: mañana. En el jardín del Turia. El encuentro en el Turia fue un error envuelto en niebla matutina. Llegué temprano. Con el estómago revuelto como después de una paella mal digerida. Caminando por el cauce seco del río donde los valencianos habíamos convertido la ruina en pulmón verde. Árboles centenarios custodiaban los bancos. Y el sol filtrado por las hojas pintaba rayas doradas en el sendero de grava. Javier ya estaba allí. Apoyado en un puente peatonal. Fumando un cigarrillo con esa despreocupación que me mataba. Vestía jeans gastados y una camiseta blanca que se pegaba a su torso por el rocío de la noche anterior. ¿Vienes mucho aquí?, preguntó al verme. Apagando el pitillo bajo su bota. Asentí. Sentándome a su lado en el banco. El silencio era un animal vivo. Respirando entre nosotros. Hablamos de tonterías al principio, el tráfico en la avenida del puerto. La nueva expo en el Oceanographic. Como Miguel roncaba como un tractor después de las fiestas. Pero sus ojos no mentían, había una corriente subterránea. Un tirón que me hacía inclinarme hacia el sin querer. Aquel día. Empezó.
Y yo lo corté, olvídalo. Fue un accidente. El río. Amargo. No se olvida algo que te remueve las tripas. Carlos. Yo. Joder. No soy como Miguel. No juzgo. Pero desde que te vi, no paro de pensar en por qué te cubriste tan rápido. Como si tuvieras vergüenza de tu propio cuerpo. Sus palabras me golpearon como una ola fría. Vergüenza. Sí. La tenía. La llevaba como una segunda piel desde los 13. Cuando en el instituto de Benimaclet un compañero me pilló mirando su entrepierna en los vestuarios. Maricón de mierda. Me escupió. Y el eco de esa palabra me persiguió hasta el baño, donde vomité el almuerzo. Desde entonces, me vestía en penumbra. Me bañaba con la puerta cerrada. Me mentía en el espejo que algún día esto pasaría. Que encontraría una chica en la facultad y todo encajaría. Pero Javier lo había visto, la verdad desnuda. El deseo que no se doblega ante crucifijos ni sermones. ¿Qué quieres de mí?, pregunté. Mi voz un hilo. Él se pasó la mano por el pelo. Frustrado. No sé. Hablar. Supongo. Miguel es mi hermano de sangre adoptiva. Pero tú. Eres como un enigma. Siempre callado. Siempre observando. Me hace sentir expuesto. Reí. ¿Histérico? ¿Expuesto? Tú eres el que entra en habitaciones ajenas. Se acercó entonces. Su rodilla rozando la mía. Y el contacto fue eléctrico. Tal vez quería verte. De verdad. El mundo se redujo a ese banco, su olor a sal y tabaco. El pulso en mi sien. El miedo a que un Jagger matutino nos viera y todo explotara. No nos besamos. No esa vez. Solo hablamos. Horas que se estiraron como chicle. Me contó de su infancia en un pueblo de interior. Huérfano de padre. Criado por una madre camarera que trabajaba dobles turnos. Aprendí a no pedir nada. Dijo. Pero a veces echo de menos sentir algo real. Yo le hablé de mis noches en vela. De los sueños donde corría por las playas de Gandía perseguido por sombras con rostros de mi familia. Siento que soy una bomba de relojería. Confesé. Un día explotaré y lo destruiré todo. Él me miró. Serio, quizá no destruyas. Quizá liberes. Regresé a casa con las piernas de algodón. El secreto ahora compartido como una herida abierta. Miguel notó algo donde has estado. Fantasma. Pero lo despaché con una excusa sobre un ensayo. Las semanas siguientes fueron un baile peligroso. Javier me mandaba mensajes a deshoras, fotos del mar al amanecer. Enlaces a canciones de hombres G que hablaban de amores imposibles. Preguntas inocentes que se volvían confesiones. ¿Alguna vez has besado a un chico? Yo respondía en clave. Con emojis que decían más que palabras. En casa. La tensión crecía. Mi madre me pilló sonriendo al teléfono, enamorado. ¿Mi niño? Mentí. Pero el rubor me delató. La Vica CHA me empezó a filtrarse en grietas inesperadas. Miguel. Siempre intuitivo bajo su fachada de macho alfa. Comenzó a bromear. Javi y tú os lleváis bien últimamente. Cuidado. Que es un rompecorazones. Reía.
Pero sus ojos escrutaban. Javier se ponía tenso, desviando la conversación a fútbol o fallas. Yo me hundía en mí mismo. El placer del secreto empañado por el terror a la traición. En la uni, mis notas bajaban, pasaba clases garabateando su nombre en los márgenes de los cuadernos, imaginando sus manos en lugar de las mías bajo las sábanas. Valencia. Con su luz implacable. Me juzgaba desde las balconadas modernistas. ¿Quién eras tú para desear lo prohibido en una ciudad de vírgenes y toros? Una noche de agosto. El calor era un demonio. La familia al completo, padre, madre. Miguel y yo cenaba en la terraza, con el rumor de la ciudad de Les Arts sonando de fondo. Javier se unió, invitado por Miguel para una barbacoa improvisada. Carne chisporroteando en la parrilla. Vino tinto de Utiel. Risas que tapaban el vacío. Pero bajo la mesa, su pie rozó el mío. Accidental. Quizás. ¿O no? El roce fue fuego. Y yo retiré la pierna como si quemara. Él disimuló con una anécdota sobre un turista ahogado. Pero sus ojos pedían disculpa. Y perdón. Después. En la cocina. Mientras lavaba platos. Él entró. Lo siento, murmuró, secando un vaso con movimientos lentos. No controlo. Mi corazón latía desbocado. ¿Que no controlas? Se giró, acorralándome contra el fregadero. Su cuerpo a centímetros. El calor de su piel mezclándose con el vapor del agua. ¿Esto? Dijo. Y su mano rozó mi cintura. Fugaz como un suspiro. El mundo se inclinó. Lo empujé. No con fuerza. Pero suficiente. No aquí. Miguel. Él retrocedió. Herido. Tienes razón. Soy un idiota. Salió, dejando el vaso a medio secar. Y yo me quedé allí, temblando. El deseo y la culpa enzarzados como alambre de espino. Aquella noche soñé con él. No suave. No romántico, un sueño crudo. Donde me desnudaba ante él en la playa desierta. Y su mirada no era de deseo, sino de asco. Desperté sudado, con el nombre de Dios en los labios, rezando como mi abuela me enseñó. Pero las oraciones rebotaban en el techo como pelotas pinchadas. Al día siguiente, Javier no vino. Miguel comentó, está raro. Dice que tiene líos en el curro. Mentira. Lo supe cuando vi su coche aparcado en la calle de atrás. Y él, fumando en el balcón del piso de enfrente, mirándome con ojos hundidos. La DNN se acumulaba como nubes de tormenta sobre el golfo. Empecé a evitarlo, ignoraba mensajes. Salía con compañeros de clase a bares hetero en el Eixample donde fingía interés en chicas de pelo teñido. Pero el vacío crecía. En una fiesta en la casa de un profesor. Bebí demasiado horchata con ron y acabé confesándome con un desconocido, amo a alguien que no debo. El Río, en Valencia. Eso es la norma. Volví a casa tambaleante. Y allí estaba Miguel, esperándome en el salón con una cerveza en la mano. ¿Qué te pasa? ¿Hermano? Estás hecho mierda. Hablé. No todo. No de Javier.
Solo lo suficiente, siento cosas que no encajan. Él me abrazó. Torpe como siempre. Eres mi sangre. Carlitos. Pase lo que pase. Sus palabras fueron bálsamo. Pero también veneno. Porque al día siguiente, Javier reapareció. Tenemos que parar esto, me dijo en un mensaje. Me está volviendo loco. Acordamos vernos una última vez. En el Puente de las Flores. Al anochecer. Allí. Bajo las luces tenues. Él llegó con el rostro demacrado. No puedo seguir fingiendo. Confesó. Te deseo. Carlos. Desde aquel día. Pero Miguel. Joder. Es mi mejor amigo. Y tú eres su hermano. Sus palabras fueron un puñetazo. Deseo. La palabra que me había negado durante años. Ahora colgando entre nosotros como una fruta prohibida. Lo besé entonces. Impulsivo. Desesperado. Sus labios sabían a sal y arrepentimiento. Sus manos en mi nuca firmes pero temblorosas. El mundo se disolvió, solo el río seco testigo. El latido compartido. El primer sabor de libertad. Pero la libertad tiene dientes. Al separarnos. Jadeantes. Él susurró, esto nos destruirá. Y tenía razón. Los besos robados se convirtieron en rutina adictiva. Un veneno dulce que nos consumía por las rendijas de la ciudad. Nos veíamos en los márgenes, un parking abandonado cerca del biopark. Donde el olor a tierra húmeda tapaba nuestros jadeos, el ascensor averiado de un bloque en Campanar. Con grafitis de amores rotos en las paredes, o simplemente en el coche de Javier. Aparcado en doble fila en las callejuelas del Cabanyal. Con el mar rugiendo a lo lejos como un cómplice. Cada encuentro era un riesgo calculado, un mensaje codificado, trae el libro de Lorca. Una excusa para Miguel, voy a la biblioteca. Y cada vez. El placer era más agudo. Más culpable. Javier era un amante voraz. Pero tierno en los detalles. Me besaba la clavícula mientras murmuraba poemas improvisados sobre mi piel, como arena bajo la luna. Y sus manos. Callosas de tanto remar en la playa. Trazaban mapas en mi espalda que me hacían arquearme. Yo. Inexperto. Me entregaba con la hambre de años reprimidos, mordía su labio inferior hasta saborear sangre. Clavaba uñas en sus hombros para anclarme a la realidad. Eres fuego. Carlos. Gemía él. Y yo creía. Por un instante. Que el infierno valía la pena. Pero la realidad de Valencia nos acechaba como un perro callejero. La ciudad. Con su pulso católico y su fachada progresista. Toleraba lo LGBT en los desfiles del orgullo del Rusafa. Pero en los barrios obreros como el nuestro. Un beso entre hombres era chisme de mercado. Escándalo de sobremesa. Mi padre. Con su devoción a San Vicente. Me había inculcado que el amor era hombre-mujer. Punto final, Dios no comete errores. Repetía en las cenas. Mi madre. Más suave. Pero igual de ciega, encuentra una buena chica. Hijo. Como tu prima en Torrent. Miguel. El puente entre mundos. Era el mayor obstáculo. Su lealtad a Javier era férrea. Forjada en noches de confidencias y cervezas, descubrirnos sería como clavarle un cuchillo en el pecho. La de Nenen se manifestaba en formas sádicas.
Javier empezó a beber más. Sus turnos en el bar extendiéndose hasta el alba. Regresando a su piso con moretones emocionales que descargaba en mí. ¿Por qué no podemos ser normales? ¿Por qué tú? Yo respondía con silencios. Pero por dentro me desangraba. En la uni, un profesor nos asignó un trabajo sobre identidades marginadas en la literatura española. Lo escribí sobre mí, disfrazado de ficción. Y lloré tinta en las páginas. Mis amigos notaban el cambio. Estás radiante. Pero destruido. Pero yo los esquivaba, prefiriendo la soledad de las fallas pasadas, donde el humo de la pólvora recordaba explosiones contenidas. Una tarde de septiembre. El calor rompió como una promesa falsa. Lluvia torrencial sobre Valencia, convirtiendo las aceras en ríos. Javier me recogió en la puerta de la facultad. El limpiaparabrisas luchando contra el diluvio. «Sube», gritó por la ventanilla. Nos refugiamos en un motel cutre en las afueras, cerca de Pinedo, con nians parpadeantes y sábanas que olían a desinfectante. Allí, por primera vez, hicimos el amor sin prisa, cuerpos entrelazados en la penumbra. Susurros ahogados en almohadas húmedas. Fue catarsis. Un desahogo de meses de contención. Después, tendidos, él trazó círculos en mi pecho. Te quiero. Joder. Pero esto no puede durar. Sus palabras fueron el primer aviso. Empecé a notar las grietas en él, llamadas ignoradas. Excusas para no verse. Miguel me ha pedido que le ayude con la moto. Una noche, en su piso vacío, lo confronté. El lugar era un caos de pósters de fútbol y botellas vacías, con vistas al río contaminado. ¿Me usas para sentirte vivo?, pregunté. La voz quebrada. Él se giró. Ojos rojos. No es eso. Es miedo. Si Miguel se entera, me pierde. ¿Y tú? Tú eres su mundo. Carlos. El pequeño que protege. Lloré entonces. Por primera vez ante él. Lágrimas calientes que me avergonzaban. Pero que él enjugó con besos salados. No llores, suplicó. Encontraremos una salida. Pero no la había. La ciudad nos apretaba, un vecino curioso en el bloque. Un compañero de bar que vio mi coche aparcado demasiado tiempo. El chisme empezó a filtrarse. Sutil como humo. Javier anda raro. ¿No? Con el hermano de Miguel. Él lo negaba con risas. Pero el daño estaba hecho. El turning point llegó en una noche de octubre, cuando el otoño pintó las hojas del turia de ocre y rojo. Miguel organizó una cena en casa para celebrar su ascenso en la tienda, amigos, familia, Javier incluido. La mesa rebosaba de jamón serrano, croquetas de mi madre y vino de la tierra que aflojaba lenguas. Yo me senté al lado de Javier, nuestras rodillas rozándose bajo el mantel como un código morse de deseo y pánico. La conversación fluía, chistes sobre el jefe avaro. Planes para la próxima mascleta. Pero entonces, mi padre, con su tercer vaso, soltó, en estos tiempos, con tanto maricón en la tele, hay que educar bien a los hijos. El silencio cayó como plomo. Miguel carraspeó. Incómodo, mi madre cambió de tema a la vecina chismosa. Pero Javier se tensó, su mano apretando el tenedor hasta blanquear los nudillos.
Yo miré mi plato. El pulso atronador. Bajó la mesa. Su pie se alejó del mío. Después. En el lavabo. Lo seguí. Él se lavaba las manos con furia. El espejo reflejando su rostro crispado. ¿Estás bien?, susurré. Se giró. Furioso, no. ¿Cómo puedes vivir así? Tu padre. Joder. Si supiera. No terminó la frase. La puerta se abrió. Y allí estaba Miguel. Con una sonrisa ebria. ¿Qué hacéis aquí encerrados como conspiradores? Javier salió atropelladamente, murmurando una excusa sobre el coche. Miguel me miró. Ceñudo, habla claro. Carlitos. ¿Qué pasa con Javi? Negué. Pero mi voz tembló. Esa noche. Solo en mi cama. El teléfono vibró, un mensaje de Javier. Se acabó. No puedo más. El mundo se hundió. Desperté con un vacío en el pecho. Como si me hubieran excavado el corazón. Los días siguientes fueron niebla, ignoraba sus llamadas. Borraba mensajes sin leer. Me hundía en rutinas mecánicas. La uni era un borrón de aulas y cafés insípidos, en casa. Fingía sonrisas para mi madre, que me mimaba con arroces más caldosos. Miguel notaba la fractura. Javi no viene por aquí. ¿Brigitta? Mentí, cosas suyas. Pero por dentro. Moría. El deseo se transmutaba en rabia. La rabia en autodesprecio. Me miré en el espejo y vi un extraño, ojos hundidos. Piel pálida como la de un fantasma en las procesiones de Semana Santa. El clímax se gestó en silencio. Como una falla bajo tierra. Una semana después. Miguel me arrastró a un partido del Valencia CF en Mestalla. El estadio rugía. Oleadas de naranja y blanco. Cánticos que vibraban en el aire salino. Javier estaba allí. En la grada de al lado. Con otros amigos. Nuestras miradas se cruzaron sobre la multitud. Y fue como un rayo, dolor puro. Crudo. Al descanso. Él se acercó. Pretextando pedir fuego. Tenemos que hablar. Dijo. Voz ronca. Ahora no. Respondí. Pero mi cuerpo lo traicionaba. Inclinado hacia él. En el baño del estadio. Entre el hedor a cerveza y el eco de pis. Explotamos. Cobarde. Le espeté. Empujándolo contra la pared. Me dejas como si fuera una aventura de una noche. Él me agarró las solapas. Ojos llameantes, ¿no lo entiendes? Si Miguel se entera. Todo se va a la mierda. Nuestra amistad. Tu familia. Yo te quiero. Pero no así. Sus palabras fueron un bálsamo y un veneno. Lo besé entonces. Furioso. Con dientes y lengua. Un beso que sabía a despedida. Alguien entró. Carraspeó, nos separamos. Jadeantes. De vuelta a la grada. Miguel nos miró extrañado. El partido reanudó. Pero yo no vi goles. Solo el abismo. La ruptura fue un terremoto silencioso. Grietas que se extendían sin piedad. Javier desapareció de nuestras vidas como un espejismo disuelto por el sol valenciano, no más mensajes.
No más roces casuales en la cocina. No más miradas que prometían infiernos dulces. Miguel lo mencionaba de pasada, Javi está liado con el curro. Ya sabéis cómo es. Pero su tono tenía un filo nuevo. Como si oliera la podredumbre bajo la superficie. Yo me convertí en un cascarón, caminaba por las calles de Valencia como un sonámbulo. El bullicio del mercado central un zumbido lejano. El aroma a naranjas amargas un recordatorio de frutos no cosechados. El dolor se instaló en mi cuerpo como una fiebre crónica. Dormía mal. Sueños fragmentados donde Javier me ahogaba en el mar de la Malvarrosa. Sus manos amorosas volviéndose garras. Despertaba con el pecho oprimido. El aliento corto. Y me masturbaba con rabia. Odiando mi propia piel por recordarme su tacto. En la uni, el profesor elogió mi ensayo sobre Lorca, has capturado el fuego de lo prohibido. Pero las palabras eran cenizas en mi boca. Mis compañeros. Con sus dramas de ex y trabajos precarios. Me parecían niños jugando a la vida, yo cargaba un secreto que me devoraba vivo. La familia. Ajena pero intuitiva. Empezó a presionar. Mi madre me mimaba con platos caseros fideuá de marisco. Torrijas empapadas en miel. Pero sus ojos escrutaban, ¿estás enfermo? ¿Hijo? Pareces un alma en pena. Mi padre. Más directo. Gruñía en la sobremesa, los hombres no lloriquean. Carlos. ¿Espabila? Miguel era el peor, me arrastraba a cervezas en el bar de la esquina. Contándome chistes verdes sobre tías del curro. Esperando que yo riera. Que volviera a ser el Carlitos de siempre. Una noche. Después de 3 cañas. Soltó, sé que algo pasa con Javi. Os vi en Mestalla. Hablando como si os odiarais. ¿Qué coño ha pasado? Mentí. La lengua pastosa, nada. Bronca tonta. Pero él no cejó, es mi mejor amigo. Y tú mi hermano. Si hay algo. Dímelo. No soporto secretos en la familia. Sus palabras me atravesaron como un arpón. Secretos. Los míos eran una telaraña que nos envolvía a todos, el beso en el baño. Las noches en el motel. El deseo que nos había unido y destrozado. Esa noche. Solo. Escribí una carta que nunca envié, te odio por hacerme sentir vivo solo para matarme después. Javier. Mientras. Se desmoronaba en paralelo. Lo supe por rumores, Miguel me contó que había discutido con su casera. Que llegaba borracho al bar. Que rechazaba turnos extra como si el trabajo le quemara. Una vez. Lo vi desde lejos. En la playa de la Patacona. Salvando a un niño de una ola traicionera. Su silueta contra el mar. Fuerte y vulnerable. Me hizo llorar en el coche. Quería correr hacia él. Gritarle que el precio de la cobardía era demasiado alto. Pero me quedé inmóvil. Las manos aferradas al volante hasta doler. El punto de no retorno llegó a finales de noviembre. Cuando el viento del norte azotaba Valencia con promesas de invierno. Miguel organizó una reconciliación, una noche de póker en su piso. Con Javier invitado. Venga. Carlitos. No seas crío. Las broncas se arreglan con cartas y birra. Acepté. Masoquista. El estómago en nudos. El piso de Miguel era un antro masculino, pósters de MotoGP. Nevera llena de Estrella Galicia. Olor a colonia barata y sudor.
Javier llegó el último. Con ojeras profundas y una sonrisa forzada. Hola. Tíos, dijo, evitando mis ojos. El juego empezó tenso, faroles torpes. Apuestas altas que nadie ganaba. El alcohol aflojó lenguas, Miguel contando anécdotas de la mili. Javier riendo con esfuerzo. Bajó la mesa. Nuestras rodillas se rozaron accidentalmente. Y el voltaje fue inmediato. Retiré la mía. Pero él no. Su pie trazó una línea en mi pantorrilla. Deliberado. Desafiante. El corazón me martilleaba, tiré mal la mano. Perdiendo una ronda. Miguel río, joder. Carlitos. Estás en la luna. ¿En el baño? Durante un descanso. Javier me siguió. La puerta se cerró con un clic. Y el espacio se encogió. Sí sé. Pero mi voz era débil. Él se acercó. Acorralándome, no puedo parar de pensarte. Cada noche. Tu boca. Tu pie. Me estás matando. Sus manos en mi cintura. Urgentes. Y yo cedí. Besándolo con la desesperación de un náufrago. Fue breve. Feroz, lenguas enredadas. Gemidos ahogados contra la pared. Pero entonces. La puerta vibró con golpes. Salid de una vez. ¿Que me meo? Gritó Miguel. Nos separamos. Descompuestos. Javier salió primero. Yo después. Con la cara ardiendo. El resto de la noche fue un simulacro, risas falsas. Cartas que caían como dominios. Al final. Miguel ganó la partida. Y Javier se fue con un nos vemos. Pero en el pasillo. Solo un segundo. Susurró, mañana. Ture. No falles. ¿Fui? Claro que fui. El amanecer pintaba el cauce de rosa y oro. Pájaros piando en los álamos. Él esperaba en el mismo banco. Con una mochila a los pies. He dimitido del bar. Dijo sin preámbulos. Y le he contado todo a Miguel. El mundo se detuvo. ¿Qué? Lágrimas en sus ojos, no aguanto más mentiras. Anoche. En el baño. Casi nos pilla. Si te quiero. Tengo que ser hombre de verdad. El pánico me invadió como una riada. ¿Y ahora? ¿Qué pasa con nosotros? Él se levantó. La mochila en mano, Miguel me odia. Me dijo que soy un traidor. Que he mancillado a su familia. Pero al menos es libre. Tú. Tienes que elegir. Carlos. Tu secreto o tu vida. Me dejó allí. Con el sol subiendo implacable. El río seco testigo de mi colapso. Corrí a casa. El aliento entrecortado. Solo para encontrar a Miguel esperándome en el salón. Su rostro era una máscara de furia y dolor, moretón en el ojo. Como si se hubiera peleado consigo mismo. Es verdad. Rugió. Dime que Javi miente. No pude. Las palabras se atascaron. Y en su lugar salió un sollozo, lo siento. Hermano. Lo amo. El golpe fue literal, su puño contra mi hombro.
No para herir, sino para descargar. Eres mi sangre. ¿Cómo pudiste? Con mi mejor amigo. Gritó. Lloró. Maldijo a Dios y a Valencia por criarnos así. Mi madre entró, atraída por el alboroto. Y el caos se desató. Preguntas. Llantos. El crucifijo de la pared pareciendo sangrar. Mi padre llegó del taller. Silencioso. Y su silencio fue el peor juicio, me miró como a un extraño. Un error de la naturaleza. Esa noche. Solo en mi habitación. Toqué fondo. Me miré en el espejo. Desnudo como aquel día fatídico. Y vino vergüenza. Sino rabia. Rabia contra Javier por confesar. Contra Miguel por golpear. Contra mí por desear. Tomé una decisión en la oscuridad, huir. Empaqué una mochila, libros. Ropa. El poemario de Lorca y dejé una nota, necesito tiempo. ¿Os quiero? La huida fue impulsiva. Un salto al vacío desde el balcón de mi vida. Tomé un bus nocturno hacia Barcelona. La ciudad de Gaudí y libertades relativas. Donde los sueños de Chueca me llamaban como sirenas. Valencia se desvanecía en la ventanilla empañada, sus torres de serranos recortadas contra la luna. El puerto con sus grúas dormidas. El mar negro susurrando adioses. Dormí a ratos. Acunado por el ronroneo del motor y el peso de la culpa. Soñando con Javier, su risa en la playa. Su cuerpo sobre el mío. Fragmentos que se deshacían como humo. Barcelona me recibió con lluvia fina y bullicio indiferente. Me instalé en un hostal cutre del Raval. Con colchón hundido y grafitis en español y catalán que hablaban de amores efímeros. El primer día. Caminé sin rumbo, la Rambla atestada de mimos y carteristas. El barrio gótico con sus sombras medievales. El olor a churros quemados mezclándose con pises de metro. En un café de la Plaza Real. Bajo las palmeras empapadas. Escribí postales que no envié, a Miguel. Perdóname por rompernos, a Javier. Tu confesión me salvó y me condenó, a mis padres. Volveré cuando sea entero. El trabajo llegó por necesidad, lavaplatos en un bar de tapas cerca de la Sagrada Familia. Donde el catalán volaba como aves exóticas y los clientes exigían pan tomaquet perfecto. Mis compañeros eran una fauna variopinta, un marroquí que soñaba con Europa. Una lesbiana tatuada que me contó sus batallas contra la familia. Un estudiante andaluz que ligaba con turistas. En las noches libres. Me perdía en los bares LGBT de l'Eixample, luces neón rosas. Cuerpos bailando reggaetón con abandono. Besos públicos que en Valencia habrían sido escándalo. Por primera vez. Me sentí invisible en mi verdad, coqueteaba con un chico de pelo rubio. Besé a otro en un callejón oscuro. Pero ninguno era Javier. Eran placebos. Alivio temporal para el hueco en mi pecho. Las semanas se estiraron en meses. Diciembre trajo Navidad. Con luces parpadeantes en las fachadas y villancicos que me erizaban la piel. Llamé a casa desde una cabina. Voz disfrazada, mi madre lloró al oírla. Vuelve. Hijo. Tu padre no dice nada pero se consume. Miguel colgó al tercer tono. No sé si puedo verte un cuchillo. Javier. No tenía su número memorizado. Pero en sueños lo invocaba. Su rostro borroso como una foto sobreexpuesta. El correo llegó a finales de año, una carta de Miguel. Letra torpe en papel rayado. Te echo de menos. Cabrón.
Javi se ha ido a Alicante. Dice que necesita espacio. Lo que hicisteis. Duele. Pero eres mi hermano. Valencia no es lo mismo sin ti. Vuelve. Lágrimas mancharon la tinta. ¿Volver? La idea me aterrorizaba y atraía. Como un imán defectuoso. Regresé en Reyes. El bus traqueteando por la A7 bajo un sol tímido. Valencia me abrazó con familiaridad traidora, el aroma a azahar precoz en las avenidas. El tañido de campanas en la basílica. El mar llamando desde el saler. Casa era un campo minado, mi madre me ahogó en abrazos y arroces. Mi padre gruñó un bienvenido sin mirarme. Miguel me dio una palmada en la espalda que dolía más por lo que callaba. Javier había desaparecido. Confirmado, mudado a un piso en Santa Pola. Trabajando en un chiringuito de playa. Cortando lazos como un cirujano cruel. La reconciliación con Miguel fue lenta. Como curar una fractura. Paseábamos por el Turia al atardecer. Él con una cerveza. Yo con un café solo. Hablando de todo menos de lo central. Lo de Javi. Fue un error. Empezó una tarde. Los patos graznando en el agua estancada. No. No lo fue. Respondí. Voz firme por primera vez. Era real. Para mí. Al menos. Él se detuvo. Ojos húmedos, me jodió. Carlitos. Sentí que me habíais robado algo. Pero. Entiendo el amor. Solo duele que fuera a mis espaldas. Lloramos entonces. Abrazados como niños. El río testigo de nuestra tregua frágil. La vida se reanudó en parches. Volví a la uni. Con notas recuperadas y un círculo de amigos que incluía a una activista LGBT del campus. Que me arrastró a reuniones en el centro de la Dona. Allí. Entre charlas sobre derechos y terapia grupal. Solté mi historia, el armario roto. El beso en Mestalla. La huida a Barcelona. Eres valiente. Me dijo ella. Pero yo sabía que era supervivencia. No heroísmo. Primavera trajo azahares y recuerdos. Una tarde en el mercado de Colón. Vi un rostro familiar, Javier. De espaldas. Comprando naranjas en el puesto. El corazón se me paró. Corrí. Impulsivo. Tocando su hombro. Se giró. Pálido. Con barba incipiente y ojos que habían visto tormentas. Carlos. El tiempo se plegó, abrazos torpes. Palabras atropelladas en una mesa de café. Volví por Miguel. Dijo. Pero te echo de menos cada jodido día. Confesó su exilio autoimpuesto, noches de insomnio en Alicante. Ligues vacíos con chicas de verano. Terapia online para arreglar lo que no estaba roto. ¿Y ahora? Pregunté. El pulso errático. Él sonrió. Triste, ahora. Dependo de ti. Si Miguel perdona. Quizá. No terminó. Nos besamos en su coche. Aparcado en las afueras. Un beso de reencuentro salado por lágrimas. Pero el precio se cobraba, Miguel. Al enterarse por un amigo común. Explotó de nuevo. No aprendo. Gritó en una cena familiar. Te lo advierto. Carlitos, elige.
elegí. No con palabras, sino con acciones. Dejé la casa, mudándome a un piso compartido en el Blasco Ibáñez con compañeros de facultad. Javier y yo empezamos de cero, citas discretas en cafés de Ruzafa. Paseos nocturnos por el Carmen donde las sombras nos protegían. Miguel nos vigilaba. Herido pero cediendo, una cerveza tensa los tres. Donde dijo, sed felices. Pero no me rompáis más. El verano volvió. Implacable. Con sus playas abarrotadas y sus promesas de redención. Javier y yo alquilamos una habitación en Cullera. Escapando fines de semana al mar. Allí. Bajo las estrellas. Curábamos heridas, él confesando miedos a la paternidad que nunca tendría. Yo soltando el peso de la vergüenza familiar. Somos supervivientes. Murmuraba él. Y yo asentía. Su cabeza en mi pecho. Pero la curación no era lineal. Mi padre nunca me miró igual, las cenas familiares eran minas. Con silencios que pesaban más que palabras. Mi madre rezaba en secreto. Pero me dejaba paquetes de comida en la puerta. Miguel y Javier reconstruían su amistad en terreno movedizo, partidos de fútbol donde yo era el quinto elemento. Risas forzadas que se volvían genuinas con el tiempo. El clímax de nuestra historia no fue un estallido de fuegos artificiales en las fallas, sino un quiebro sutil. Como el giro de una falla en el subsuelo valenciano. Llegó en julio. Cuando el calor había convertido la ciudad en un horno vivo y los turistas invadían las playas como langostas. Javier y yo habíamos encontrado un ritmo precario, el de vuelta en un bar del puerto. Yo terminando la carrera con un trabajo de fin sobre deseo reprimido en el cine de Almodóvar. Vivíamos en pecado discreto. En mi piso compartido donde los roommates fingían ignorancia por respeto, o curiosidad. Miguel. En su rol de guardián renuente. Nos supervisaba, cenas semanales en casa. Donde mi madre servía platos reconciliadores, paella valenciana con conejo y caracoles. Para recordarnos raíces y mi padre masticaba en silencio. Su bigote gris un muro infranqueable. Javier se esforzaba, traía flores para mi madre. Charlaba de fútbol con mi padre. Pero la tensión era palpable. Un cable eléctrico expuesto. Dale tiempo. Me decía Javier en la cama. Sus dedos entrelazados con los míos. El amor familiar es terco. El detonante fue una llamada a medianoche. Miguel. Voz pastosa de alcohol, venid al hospital. Papá ha tenido un infarto. El mundo se contrajo. Corrimos por las calles desiertas. El clínico rugiendo con luces estériles y olores a desinfectante. Mi padre yacía en una camilla. Tubos serpenteando en sus brazos. Rostro ceniciento bajo la luz fría. Mi madre sollozaba en la sala de espera. Rosario en mano, Miguel caminaba de un lado a otro. Puños cerrados. Allí estáis. Murmuró ella al vernos. Javier tomó su mano. Murmurando consuelos, yo me acerqué a la cama. El nudo en la garganta ahogándome. Mi padre abrió los ojos. Vidriosos, Carlitos. Su voz era un hilo. Perdóname. No por el infarto. No, por años de juicios mudos. De abrazos ausentes. De un amor torcido por el miedo. Lloré entonces. Sobre su mano fría. Y él apretó débilmente, eres mi hijo. Todo yo. Aquella noche. En la cafetería del hospital con cafés aguados. Miguel rompió el dique. Javi. Carlos.
Lo siento. Por juzgar. Por pegar. Por no ver. Lágrimas en sus mejillas curtidas. Javier lo abrazó. Torpe, somos familia. Miguel. Los tres. Yo observaba. El corazón hinchado, no victoria. Sino alivio. Como exhalar después de años conteniendo el aire. Mi padre se recuperó lento. Como un río que encuentra su cauce. La rehab en el hospital fue terapia para todos, visitas diarias donde hablábamos de verdad. Él confesó su juventud reprimida a un tío soltero en el pueblo. Rumores que lo marcaron. Y por primera vez. Me vio, vive. Hijo. No como yo. Escondido. Mi madre. Liberada. Empezó a leer libros que le presté, todo sobre mi madre de Almodóvar. Riendo y llorando a partes iguales. Javier y yo nos consolidamos en la adversidad. Él dejó el bar por un curro estable en una empresa de turismo. Planeando viajes a Ibiza donde nadie juzga cuerpos en bikini. Yo empecé a escribir en serio, cuentos cortos sobre amores valencianos. Enviados a revistas de Madrid que los publicaban con elogios tímidos. Nuestras noches eran rituales, cena en la terraza del Carmen. Vino de Requena. Sexo lento que celebraba no solo deseo, sino supervivencia. Pero el precio se cobraba en sombras. Miguel y Javier tardaron meses en recuperar la confianza plena, una pelea en un bar por celos retrospectivos. Noches donde Miguel bebía solo recordando la traición. Mi padre recaía en silencios. Y una vez. En una comida. Soltó, no lo entiendo. Pero te quiero. Progreso. No perfección. Otoño trajo equilibrio. Celebramos mi graduación en un restaurante del puerto. Con vistas al faro parpadeante. Familia al completo, padres. Miguel. Incluso primos de Torrent. Javier brindó, por Carlos. Que nos enseñó a romper armarios. Risas. Lágrimas. El mar aplaudiendo con olas. El epílogo de nuestra historia no es un final feliz de película. Sino un amanecer valenciano, luminoso. Imperfecto. Con el mar susurrando promesas y amenazas. Hoy. 2 años después. Vivo en un piso propio en el Rusafa. Con Javier como compañero de alquiler y de vida. Él trabaja en marketing para agencias de viajes. Soñando con abrir una ruta LGBT por la Costa Blanca, yo. Redactor freelance. Publico mi primera novela, un drama sobre secretos en familias de puerto, que se presenta en la Feria del Libro de Valencia. Bajo los tilos del Vélez Events. Miguel es tío postizo de nuestros planes futuros, adopción lejana. Quizás. O solo viajes en trío a las fallas. Se casó el año pasado con una valenciana de ojos marrones. ¿Y en la boda? Bailamos los tres un paso doble torpe. Riendo hasta doler. Mis padres envejecen con gracia, padre en su taller. Contando chistes verdes a clientes, madre en misas donde reza por tolerancia. Y nos visita con croquetas envueltas en papel de periódico. Valencia nos ha moldeado y liberado, sus playas testigos de besos públicos. Sus bares de confidencias donde chismes se disipan como humo de mascleta. Javier y yo discutimos por celos tontos. Por turnos de cocina. Pero nos reconciliamos con sexo reconciliador y paseos por el Turia. Donde todo empezó. A veces. En noches de insomnio. Me pregunto, ¿valió la pena el dolor? La respuesta es un sí susurrado. Con su cabeza en mi hombro.
Porque al final, el amor no es armario ni secreto, es la luz que entra por la ventana al amanecer, iluminando lo que fuimos y lo que seremos. Y si alguien pregunta, diré, el amigo de mi hermano no solo me vio cambiarme, me vio nacer.